ndingwaseGcuwa. Apha ndifike eQumrha ngoLwesibini, inoba ngo-11 ebusuku. Ndihamba nosista wam. Usista wam omdala ucawa apha yena wam apha eNtenteni. Ndigulile mna ngoLwesibini ekhaya eGcuwa ndihleli. Bendiqalele qala ndayenza i-operation nge-6 apha eMonti. Ndaphuma esibhedlela ndingenanto ndirayithi. Kodwa kwenzeka into yobana ngoLwesibini ndithi ndihleli lo mntana senext ndisuke ndilambile makandenzele umvubo. Andenzele manyani nditye but ndingahluthi ndilambe ngondityayo. Ndisuke le bhawuli ndenzele kuyo inkulu but ndilambile ithini into yayo. Kube sekufika kwam umntana ndithi makandenzele iti ndizokungeza because ndilambile manyani. Ndarhabula nje kulodi ndazibana ndirongo. Ii-joints ziyaphela apha ezingqinibeni uzapha esandleni emadolweni ubheke ezantsi. Ndithi mandihambile kulaa room yalaa mntana wam izongena umoya yona. But ndifike mana andirongo ndikhulule ndirongo. Ndithi mabandileqise kwagqirha ndiyathetha nanto. Ndithi mabandileqise kwagqirha. Nyhani ndiye kwagqirha ndiyazihambela. Apha endleleni ndiphelelwe yinto yonke ngumoya ngamathe ndirhalele ilithela lomntana wam ingase andigalela apha esandleni because ndazi ubana ndiphelile ndirongo. On nde ndifike kwagqirha ndithiwa yidrip manyani. Ayogqirha mandilale but ndingalali apho ndibona bathi abantwana basekhaya zithathu iitofu endizithiweyo kulaa drip but zandilale. Athi why ungalalanga bemeba ulele nje. Ndithi andiyazi. Athi kodwa ubhetele ndibhetele athi goduka ndigoduke manyani. Ndihambe nekusista wam lo ndize ngaye apha naye ke ngoku ebusuku. Ndifike endlini isisu sam sibe lusi ndibe rongo kwakhona ndibe rongo. Ndithi phaa ngo-8 ndifowunele lo ulapha usista wam. Yeyi ndirongo kwafuneka laa gqirha bendikuye emini kwakhona. Ndisithi afowunele sithi kwelaa cala athi useMonti mandiye esibhedlele. Ndithi kusista wam uNombabala no ndicela undise eQumrha apha ekliniki bhetele. Athi fine. Athi usista wam lo masifike lapha eNtenteni sixabane bazalwane ndifuna uyithetha inyani. Sixabane apha endleleni ndim usista sobathathu siyalekelana. Omdala ngulo ibe nguloqhubayo ibe ndim sihamba nekhazini yethu. Sixabane ngapha endleleni sixabane akafuni lo ndizemveni kwakho ndizisa apha. Uthi uza kuyondixela ngemilingo yentente kwathi uyagula wena. Ndithi ke mna ke ndiyagula. Athi kumeza nombani yam confused thenga because yagula manyani. Ithini into ndike mna jona mandicenge lo because ndiyamazi ndizounderstand. Ndiyakucela ndisekhaya ndicela uqala kagqirha then sawuba masithini na. Athi fine sihambe nyhani ke xa bese iphuma ke apha. Ndihlale ke ngoku nditofe apha kwakhona ndihambe ndiye endlini kasitama apha eQumrha. Ndifike ndihlale uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu ndiyagula ndiyaqaqanjelwa andikwazi uhamba ndilele ebhedini andikwazi nothini ubuhlungu umzimba wam. Uba umntana ozecamu kwam mna ndimthi ngoko nangoko because ilapha le nto kule ndawo endiqaqambelayo. Bayazi bayintoni no ndikhutshiwe isibeleko because bekuthiwe yi-CA isesibelekweni then sakhutshwa isibeleko but bendiphuma ndingenanto esibhedlele. Ngomgqibelo athi usista wam masize apha eNtenteni. Ndithi ke mna ke masize manyani. Ndafika ndahlala phaa kulaa ndawo kwakunzima nophakama kunzima nothini kushunyayelwa ngabantu abaphakamileyo. Njengaphakathi kunoba kuthiwa mhlawumbi ndiphakamile ndiza nge-camp chair apha mna ithini into yam abantu behlele ezitulweni ndinesazela but andikwazi. Ndizicenge nophakama funeka bangakuphakami ndiqoma mandiphakame but ubuhlungu. Kube ngumgqibelo ngecawe usista wam ahamba eMonti abuye sekulate athi hayi akazukwazi udinwe because beyovela emzini. Size apha ngomvulo usam ke uphindele eGcuwa ndize nelady itshomi kasista wam uSpeaks ngomvulo. Ndifike nakhona ndiphinde ndihlale phaa I think i-third row ke ngoku ngolo mvulo. Kuculwe icawe ibe nkulu kube itshise ndiba icawe namhlanje itheni ayifani nangomgqibelo
ichise nyani kuthiwe umuntu utata umfundisa akawudrazela namhlanje umuntu mkazele ngaphambili ufunayo ndathi leza ndandikusekeni bro kule ndawo ngala mini ndathandazelwa nami ndathandazelwa kakhulu futhi ndathandazelwa ndagoduka nyanda endlini xa ndifika endlini ndihamba noMandlamini ndihamba nalo mntana umncinci athi ufuna iyelu ndike make nami ndiyafuna elu but mina ndizokwenza u-1 athi ndizokwenza u-2 ndithi mawuqale mna because ndibazisa wena because ndiyatsha kakhulu kule ndawo nyani ndichame ke kwamndebe kwakhe kuonesimo aqobe xa buyaqoba bethobhini athi umama utyabukile ndizibhenxe ke mna kubana mhlawumbi ndyabuke amathanga mhlawumbi ithini into yam athi utyabukile umama xa ndithe ethobhini hayi bo xa ndituwe mna ithini into yam ithobhi ligcwele bubomvu ligcwele ithobhi bubomvu zange ndiphinde ndigule ndagungqula ndahamba anambalisela uMandlamini lo andihlala apha endlini ndathula ndakhwela ebhedini but ndiyaziva into yobana ebhedini befuneka ndiwucenge umlenze naxa ndizawulala ndiphinde ndisicenga but ndihabhuhabhu ngoku ndivuke ebusuku ndiyochama hayibo ithini into yam ndiyajampa ebhedini ndizivuyavuya isisu hayibo esisu boke singacofeki subuhlungu ngingafuni usolela ithini ini usista wam ndamvusa mna inoba nge-2:05 lo umdala usegqulu ndamfowunela ndithe ndangayicawe inzima iyatshisa icawe yenu athi ke nake ntoni athi bayaphanza kufowunela ndimbalisele exactly esi sitori ebetheke izo ndacifana sisawuza ndizothetha apha ngaphambili but uspace waneproblem asakwazi uza apha thina basendlini abantu bendicifana namhlanje ndizawuza ndifike eli ndingqine but ke ndafika sekwabantu ndike nandiyoyika nothetha uthi ke nangephakama ndithi hayi ndiyoyika but kwamba andifuni uphakama ngoba usafola abantu xa singabantu bokugqibela ndiphakame ke ngoku athi ke utata ngabe sekhiza abantwana uthi ke nangephakama ndike makahayi ndiyoyika utata abantu bagqibile so ndiyabulela betinana nyani kuyaphilwa apha nami into zentente ayizonto zethu ekhaya thina into zentente umnye umuntu ohamba intente ekhaya utshanje so soloko simethe amanzi nangoku wathi ke nake sine-group WhatsApp we-sisters bayi-5 ekhaya wathi bhala ke le nto uyithethayo phaa bayive bangavi ngam because mna izawuba ngathi ndithethelela le ndawo yenu so ndicela amandla kuThixo manyani athi angene ngaphakathi entliziyweni zethu si-understand into yobana akuphilwa ngayeza ekugqibeleni isandla sikaThixo siyamphilisa umntu ndicela ubana ndithi kuMandlamini ngondihleli phaya bentinana andimali lo tata uba ndingamenza kanjani khandi lo tata kuMandlamini bendiyaxolisa ndithi lo mfana because andiboni mntu mdala uba uhamba ezicaweni zasemaziyoni nyhani ngabantu abadala bayaphilisa uba uye emagqirheni ngabantu abadala bayaphilisa ndithi Mandlamini thinde lo mfana ndithi ndiyaphindaphinda ndithi thinde lo mfana Mandlamini ndithi andisamrhalela khaya egcuwa because andihlala apha ndizawuhamba mna ndihambile ekugqibeleni ndithi andisamrhalela khaya egcuwa ndithi ingase akhayephi ekhaya like ndithi kuMandlamini eMandlamini ukhona usisi apha okay wathetha prove into yobana intentente nyhani ayingeni ncam apha kuthi uthi lo sisi first day ndize apha ndabona indlama yaqhuma kwatsho ngapha xa ndikobe ekhitshini akutshi ndingapha akaxoki Thixo inokuthengiwe ithini indlu uba ivele iqhuma njani indlu but now inoba ndizawubhiliva manyani into yobana intente yaphilisa nyani ndiyarhalela because sine-problems because sinabantwana
nezingxaki ezinye besingashethe nifika ngoku ndilapha athi yu anethethe into ezinkulu nomntana benana pha olingana nam na-21 years ulingana nam nyhani nangento yonke pendlini uba akafuni kwenza nto uba ufuna ugibisela lo lizwi uyazigibisela but ngumzali kuye ndithi kuye into yaziyo wena yinto yobana yimali uba mandimnike imali phaa like umzekelo ushiyeke endlini ngoku ndifowunelwe yitshomi yam phaa kweyitshomi yam ndikhe athi ndizawunika uDimba uthethe naye ngumnqwelekazi igama lakhe but enye nguDimba ndizawunika umnqwelekazi uthethe naye ndithetha nyhani ke noDimba hayibo mntanam ndithela ungandifowuneli ukuba njani na ayu nindiqedele injabulo hlalani apha ni-right kuloo ndanihleli kuyo ndithi into efuna yimali uthi ke like hayi ndithi nakwathi if singabhubha nqwelekazi ungenza kanjani uthi anibhubhanga ndiyanazi uba niyaphila hlala napha qha akafuni thunywa akafuni kwenza nika ivele kuyo into engaphakathi ndiyacela yena uThixo kade angene kwenhliziyweni yakhe akhabe right ndiyacela ndiyabulela kakhulu. Ndicela nje ukuthi ndizilibazisa abazalwane ndifuna njena ukumotivate le ithethwa ngusister wam ndingumama omdoda bethunani umama otshatileyo happily married bethunani nombuyeni omhle ndimthanda nangapha ecangu kwam ke bethunani so lapha ecangu yam whatever ndihamba naye ndiyabulela kakhulu ndasikeleleka kakhulu ndihlala apha etown ndibonga nje amandla kaThixo bethunana ndim ke losinziwe ekhaya ndizalwa ligqirhakazi so umama wam umntu wasweleka ndisithi mama wam andikhathali noba kungathiwa mangize nantoni ndihambela amagqirha ndifuna bethu akhona ndingayazi lesiko ndilazi lonke ndiyakuchazela ndathi mama wam noba ngathi makwenziwe ntoni mna ndodwa andisoze ndiyenze loo nto leyo ndi-out loo nto leyo so ekwesabaza apha ngalamini bayaxabana ndithi makwiziwe apha bangafuni athi luzemva kwam because number 3 khona number 2 apha kum athi uzententene emilungu engizathi ungene emnyango ube sowusiwa ube sowusuthini ke mfundisi ngulowa wayesenomntana wakhe aze apha athathwe ngumoya ngenye imini uzube nathi qha uyatsho ngokuthi soza azele umntana apha because naxelelwa into ezingekho ezemilingo ndathi ke mna ke that's fine sister mntasekhaya ndithanda le nto uzawusedlula ekusindisweni because uzayibona wena ngaphezulu kwekho yonke lento ndiyabulela kakhulu ngoba ungayiboni ngoku kumnandi ungayiboni but umoya engcwele mhlaze wakubamba asoze unqandwe mntu so ngenye imini uqala kwam apha ndifike kuthethwa kuthiwa masibize abantwana basemakhaya sibize zonke izinto ndandime apha ndibabiza ngamagama ndabaxelela ndathi ekhaya akho nomnye ongazosindiswa akho nomnye ongazumamkela uYesu ezibhokwe lithembele kuzo asoze zibesalenzela nto because kaloku okokuqala ndabaxelele ndithi nesazisa soba uYesu wazalelwa isihlalo samahashe it was because uYesu wayobulela ezilwanyaneni ngokubana zivuma ukwenziwa idini before uYesu Kristu then uYesu Kristu wathi enkosi izilwanyana akusokuze ngokuphinde abantu baphiliswe ngegazi leni mna ndinegazi elingenasiphako eligazi elikwazi ukwenza zonke izinto so ndathandaza ndiyema ngaloo into endifuna ithetheke ngokuthi ngoku endikasala apha endlini uthi caba uwhatsappele ubrother wam ufamily brother wam ekhaya sibayi-5 sizii-girls ayikho into ayikumfana qha family brother uthi ndithe kuye khandifunele elona gqirha likhulu liqinisekileyo ulifune lizondinceda akamphendula uthi ndiphinde ndimwhatsappele ndithe mfondini ndifunela igqirha elona listrong akamphendula ndijonga sisi ubungazi uinvite amagqirha uhleli kwam that's why engakuphendulanga it's because uyayazi uthe usabhala latshayelo lizwi ngumlilo usebenza umlilo kuba kaloku andihambi namagqirha ndihamba noYesu noba kwenzeka ntoni ndihamba noYesu uthi ke unumber 4 xa nditshoyo bamisithi uYesu uyaphilisa ndiyamazi usithanda uzawuthi yena uThixo uyiprovider ndithi jonga sisi he is the provider he is everything akadinwa akozeli akakruquki so ndim ke ngoku lapha ngaphambili bathi ke ngobona kanti sithi bona abantwana babo bonke bangongeke loo nto leyo ndibe mna number 1 bahlale ndithi mna ndinguyelo ndonwabile andisaphuphi bethana noba kuthiwe hayi phuphela umama kangabantu basekhaya ndifuna ukuqhatha bengithandazile last week bathi kuleyo nge-12 baza kwenzela umama wam iti ndamxelela umama nesaphila ndathi Miya ndifuna apho utshona khona ufuna iJacobs uthi ufuna iBush uthi ufuna ntoni utsho kuba xa ubhubhile andinabango kuwe ndifuna ndiqinisekise ngalomzuzu ndamenzela iThanksgiving esaphila bathi nge-12 kaDisemba bayayenza ndema ndathi noSipho ayizokwenziwa ngegama likaYesu because akakwazi ukuphunga umama wami ebhubhile amen.
ngizakhe igama laYesu. Sichoka kule ncwadi ke cela uqala so incwadi kaJohane chapter 15 verse number 6 no verse 7 sizothandaza. Verse 6. Uma umuntu uthe akahlala kum ulahlelwa phandle njengesebe ome baze abantu bawubuthe bawaphose emlilweni athiswe. Uma nithe nahlala kum namazwi ami ahlala kuni nocela into enisukuba niyithanda niyenzelwe. Ayithi amen ke. Amen. Ukuba nithena hlala kum ngubani utshoyo? Yes. Yes, uba nithena hlala kum nocela into enithandayo niyenze. Kodwa uba nithe anahlala nolahlelwa phandle njengesebe nome bafike abantu babuthi kuthini ubuthi inkuni ngesixhosa? Isachili iBhayibheli ngixaka uJohane muphi nakane. Elithi Joma nonke ngiyathetha namhlanje. Kuthini ukubutha inkuni ngesixhosa? Kutheza, right. Uba lithe anahlala kum namazwi ami awahlala kuni. Ngamanye amagama anayenza into endithethayo kuni. Noba imilahlelwa phandle. Isixhosa sibeka wrong sithi njengesebe nilahlwe njengesebe. Kodwa umuntu engiyaziyo isebe iba lisebe xa lisemdini kodwa baselisukile emsithini walo ayisabili isebe liba lihlahla. Ngexesha lisemdini kuthiwa into engayibiswayo lisebe ngoba lisanamathele. Kodwa uba lisuswa apha emthini walo ayisabili isebe iba lihlahla. Bafika abantu ke balichophe lakoma libe zinkuni balibuthe balenza inyanda balithwala enhloko bayolibasa. Akethi amen equmrha. Amen. Ngiyazithanda indaba. Balibona umuntu okhweze bheka ngapha senimjonga. Uma uthe akahlala ulahlelwa phandle njengehlahla nini njengehlahla. Kakhona umakhelwane ulisebe ngoba ulihlahla. Makhelwane ulisebe kanye lihlahla. Ngoba inenhlungu yileba namhlanje emabandleni esikonsweni sethu kugcwele amahlahla. Ilelo ke into yathi ngabheki phambili futhi nabantu bengayiboni ngoba singamahlahla. Ihlahla lisebe lomthi kodwa lingekho emthini walo. Li disconnected. So once you get disconnected, God ukuthi ungabi disconnected from your God. Ngoba yena njengomdiliya wenyaniso wena njengesebe ubusesuka emdiliyeni bayitoni uba lihlahla. Enene yaziyo ngelife ehlahla ilife ehlahla yenyuki yes. And ihlahla what is more dangerous, what is blessing to branches ehlahleni is a curse. Ithongeni lento eyinsikelele esebeni kwihlahla sisiqalekiso. Uba kunethe imvula amasebe ayavuya emvuleni kodwa amahlahla wavuya ngoba imvula iyalibolisa mo ihlahla kanti imvula iyalikhulisa isebe. Obuhlungu ke uba
sizama ukupruna amahlahla, we are wasting our time. Yebo zopruna kuthena kama nepicture kuyehlahleni uthi ngiyalithena ngiyalinceceshela ihlahla uba ngalindele isiqhamo asivele ngoba lihlahla kanti ubabili isebe lilisebe lomthile elikuthi usufaka imfundo yokunceceshela nokufaka fertilizer uyayazi into eyenzayo. Again, amen. Again, amen. Now, ubalethena hlanga kum verse 7. Nocela into eniyifunayo nina ndinenzele. Ubalethena hlala kum utsho Yesu uba nina nithena hlala kum njengomdiliya. Whatsoever noyicela noyithini noyenzele. Ubalethena thini nahlala. Ubalethena hlala kum namazwi am ahlala kulo. Ukuthini ukuhlala kwezwi? Ukuhlala kwezwi ukwenza izwi likaThixo. Balethena lenza izwi likaThixo nocela into ninekodwa uba nithana lenza izwi lam noba ngamahlahla nibe sisulu sothezwa. Uthezwa nje ngoba awukho emdilini. Ithongeni uthezwa nje ngoba ukhophi leli baba uthezwe ngoba ukhophi ukugula okusemzimbeni wakho isifo iBhayibheli abahleli eZiyoni abasayekufa itsho nemazi yakhona ayisayiphunza sipha abahleli eZiyoni to the Mount Zion endlini kaThixo ebungcweleni bukaThixo lethi baba magule emzimbeni wakho isigulo siyiresult yokuba lihlahla. Okay, ngibona manza kumbele wangu funa Deuteronomy verse 15. Jesus. Verse 15. Isiqalekiso sokungeva. Isiqalekiso sokuthi sokungeva. iBhayibheli spirit of rebellion is the same as witchcraft. Iso umoya ukuba nenkani ukungeva undawonye nomoya uthakatha uligqwihla uba ungeva rebellious. Thingwe kaJoshua spirit of rebellion is the same as witchcraft. Yabona nalento ba uthi ususwe entweni ngoku yani ususwa kuyo ngosophinde yangena uba nenkani isono sokuba nenkani sindawonye ithi isixhosa ke sindawonye novumisa kodwa isingesi sithi witchcraft uba nenkani kusisona yazi ukuba nenkani kusisona inkani nje zonke sisona. Now isohlwayo sokungeva ngoba lento kufuna kuyivile lizwi likaThixo lijonge ukhuve umzali athi awundiva uthi ukuthini uvana umameli nezahlukeneyo ubaya uthetha umzali wami ethetha athi siyabulela ndifuna endlini ngo7 ndimamela nditsho ndiyamva uyathetha kodwa ukungeva kusekubeni mandingenzi lento ayithetha na ukungeva kungenzi lento exelelweyo na uqalisa ungeva isohlwayo sokungeva ngoba iBhayibheli konke okuthethwayo nguThixo kucacile cha elibala even nature iyashumayela indalo iyathila indalo bazalwane iyashumayela kanti iyashumayela indalo nesazela sakho siyakuxelela isazela sakho busenza into wrong sithi not wena isazela sisazela lento yenzayo i-wrong. Na konke okwazekayo ngoThixo kucace elibala what is known about God and the things of God. Izolo benzile siyazi ukuthi bonke abazele kuThixo abasenzi sona lonto uPhability uThixo ulwazi uluthulule emntwini wonke konke umuntu uqale emntaneni ubheka komdala uyayazi impilo yokusindiswa eyasindiswa nochisono
usitya ngesibindi esasi. Ulwazi lungaphakathi. That is why uzathe ekhonza. Xa ubona wena usilisiwe, umitha, uzakubuza umitha njani. Kodwa usilisiwe. Why ebuza? Because uyayazi. Now njengoba ujole kodwa ukhonza nje uthola ngesibindi nawe uyayazi. Ulwazi lungaphakathi. Awenzi usazi. Now ngifuna ukulumkisa phambi kokuba ngithele ngeblessings phezu kwakho. Ngikulumkisa isiqalekiso sokungeva. Ukungeva kungenzi lento yaziyo right bekufanele uyayenza. Beqaleni bayi ndikhule ngayo lento umama uzawuthini ngoba ndikhule ngayo lento ndikhuliswe ngayo lento ekhaya. Uyayazi ukuthi ungafuna abantu banxile kodwa isinyanya sithi nxila ulebele ukuthi ukhule ngayo lento. Uthi uyayazi ukuthi ungafuna bawuthuthwala and futhi akafuna iBhayibheli onxilisa umelane wakhe unxile kunye naye. iBhayibheli ithi onxilisa umelane wakhe wenza njani? Unxilile kuye uthi mabahlazane. Tene kuhlungu kayidlulayo ke ithi kunkonokono phezu kwetafile nepulpiti sabangcwele imihlanzo. Kunkenekene ngoba ukunxila kuqala apha pulpiti. Unxile apha. Abashumayelayo inkonzo kanti bayanxila babona. Ngakancili ngoba uthi emlonyeni kodwa ngokunxilisa kwakhe abanxilayo. iBhayibheli naye senxilile. Ithi ke kunkonokono esitafileni sabangcwele kunkonokono imihlanzo. Hayina angikho disinsiwe ma anakhoza amadlozi kodwa kwathi kunomcimbi ekhaya uzokhupha imali yakhe anxilisa abanxilayo ngemali yakhe. Kunxilwe kwakhe kuqhofana kubethwale kunxilwa ngemali yomzalwane. Imali yomzalwane itsho ke ukungenzi into uyazi kusisono isahlwayo songeva. Thixo akadlali uThixo. Yazi akadlali. Wena usikhethela ngokwakho ukuthi mawubekwe liphi icala ngoba uthi kunesandla sibili. Nesandla senceba nesandla sengqumbo. When usikhethela ukuthi mawube phansi kwesi, it is your choice, it is by your choice ukuthi mawubheke ngapha ngasencebeni noma mawubheke ngapha ngasengqumweni. Ngoba uThixo unenceba futhi unengqumbo. Bake hambamba ngesisandla kubanzima. uMiriam noAaron bake bahleba uMoses. Bamhleba bamphatha kakubi uMoses. Bamphatha kakubi wababetha uThixo ngeqhele. Ngoba liqhele usuke enhle ubheke ezantsi wathi ngoba lihlebe isicaka sami. Ukuhleba. Thetha kakubi ngomphakathi uMoses uyashumayela. Moses khokhela amaIsrael usentabeni naku uMiriam nobrother wakhe behleba umntana wakhe. Beliwe kuhle bathela ngayo emva kwakhe abafaka iqhele uThixo. Babona for 7 weeks. Amen. La uthela naba nditho naba kuyintoni ni ungazi uhlebe umfundisi wakho. Ngazi uzibizela iqhele. Uyafuna ba umrespect unceke kwaThixo yona la kabuhlungu. La kabuhlungu xa yelele ehlungu kabuhlungu impilele icingene nenkathazo ekhathaza yona. Phazamiseke kuThixo ngenxa yakho. What a curse. What a curse. Ngeke ingqana labantu nibona abageza kodwa abasizele. Abageza inqondo abasizele ngoba uElisha wahlangana nentambiso kaThixo intambiso yaphezulu wakhe ngenxa yamandla eanointing ngengubo senqondo zomlilo sahla phezulu wakhe wakhuthuka inhloko waba nenqayi ngenxa yentambiso bayafika
i-teenagers 42 ye-teenagers se-village ethile siyamhleka nomqayana siyamkhomba siyamkhezela waqhabuka umuntu kaThixo wakhomba ehlathini akavula umlomo wakhomba ehlathini kwaphuma amabhele ayi-4 amabhele atya 42 teenagers yafa. Esonsomile 42 teenagers bantwana omnotho abantwana basequmqa bayi-42 ningantotoyela nonke abani ngenza lokho engathi batyiwe inyoka yami kanti batyiwe uMthixo nxa yokugeza. Amen. So shwa sobungeke na funa simamele lento before tele ngikusikelele kulezinto ezenzeke ebomini bakho ngoba ungalenzi izwi likaThixo ulazi ngoba ulwazi lentando kaThixo lithulwe enhliziyweni yomuntu wonke umuntu uyayazi into ekufanele uyayenza ukusindiswa ukuphila impilo ethandwa nguThixo anethi impilo ethandwa nguThixo insindiso ke leyo siyavana uba umuntu uthi usindisiwe kodwa kenzi lento ithandwa nguThixo mazi lo muntu akasindiswanga cha uyafika ngoba ukusindiswa ukuphila impilo ethandwa nguThixo sasindiswa ejantini ngoba bayawa uthowe kodwa intombi ithatha yonke le mehlo kodwa kuyadivorce akho umuntu ufuna umthatha ngoba kuyadivorce namakhwenkwe oluka yonke le mihla kodwa amakhwenkwe ayafa akho umuntu angifuna ukuya ngoba kuyafiwa. When it comes to God to live that kind of life a divine life efuna uMthixo bekhona challenges because ukusindiswa uThixo ufuna sicawe bazalwane ufuna senje ecaweni hayi bazalwane kanti ngixeleleni what is the use ukuba ngiyecaweni phinde ngibuye ngibheke esonweni kufana nomuntu ohlambayo esedakeni phakathi edakeni yakwa kanti nibhekile isepa usedakeni ehlamba nje uyangcoliseka ehlamba nje uyangcoliseka wenza waste. Amen. Isohlwayo sokungeva isiqalekile isohlwayo sokungeva. Verse 15 ke kothi ukuba uthe waliphulaphula ilizwi likaYehova uThixo wakho uThixo kabani owami uThixo kabani owami ngowakho uThixo noThixo simshumela lapha ngabani owami awumthathi engowakho awumphileli engowakho. It's your God. Yeah, it is your God. Ulapha udalwe uThixo uhlala endlini eyenzwe ngematerial edalwe nguThixo nabazali abagcinwe nguThixo nawe ugcinwe ifavor kaThixo uyatya abanye base street kids ngenxa kaThixo uyaphangela abanye baphangeli nguThixo your God okwasekayo ngaye kucace kubala awunophika kuloo ndawo kuyo abanye oxygen bayayithenga njengoba ndithetha nje banetanki le-oxygen abaphefumula ngalo wena uphefumula free uyathanda uhlala ngayo free nangoku njengoba ukulapha nje uthanda izono ngomzimba wakho owunikwe nguThixo lo mzimba otyangayo isono unikwe ngubani uThixo ethanda uThixo angawubetha ngesifo lo mzimba ubhithe uphela uthi ukhangele ukuthi uyofisha ngantoni xa usengenawo umzimba. Yakuvula nje was it is God. It is God. It is God that I'm alive. It is God. It is God. Yes, Thixo. Mazinyanya hayi kwazona sidalwe nguThixo. Zona ndingumthonyane udikisa unkomo. Xa nqula beka udikisa unkomo usaba. Ngabantu abo abanye bafa berepa amaxhekwazi abanye bafa betshaya insana
nawe kokufileyo uzoba sisinyanya esinje angikemele picture noma ngihambe etalini isinyanya esinje ngoba ezangoma isinyanya esijiwayo sayibiza nasepulpeni ngathi ndinxaniwe palpele shobe pulpeni ezirayipha amaxhakwazi bazawuvuka bazawuthini komhla uqabele ngale nto bazawuvuka bayophendula yami ngaqombi banzawo kade ngiyamezele ndinje namhlanje kungonesithathu sohlwaye singeva ngoba ungeva kunesohlwaye Kekothi abantu bathixo abeva uthixo abeva abantu bakhe thini abeva abantu yazi abanye abantu bazalwana uqonda ithi iBhayibhile thixo uJesu yanigulisa lento zakuthetha ithi incwadi kaYoweli ngemihla ugqibela imbewu yotshela egadeni intoni bazalwana iyawutshela phi egadeni ayikutshela okuba ithi nca ukutsha ukufa igada umhlaba inhliziyo uJesu uthi imhlaba intoni inhliziyo imbewu lizwi awuthiwa imbewu yotshela egadeni ngomhla ugqibela abantu abasaguquka soze beve noma ungashumayela uqhawule intamo abeva noma ungaphila umuntu phambi kwakhe abeva abantu nikela unini umntana urata khala bayabiwa abantwana urata khala imbewu yawutshela egadini imbewu yawutshela phi egadeni umuntu udla ngongeva umuntu angamthatha esephilile anilibali kwenye indawo intombazane safika iphelile ingumhlaba igqitshwa yi-AIDS sayibeka isandla ibeka abantu isandla uphela uthe beka isandla yaqoma thixo noma ningamqinisa ngabhubha anisithi nje ngaphezulu beniva nje bawo ngegama sange ngithandaza ndilile inyembezi ngixese phezu komuntu ngimthandazela diva inhliziyo kulento ebuhlungu ngaphakathi thixo mphilise ntombazana uzamkhonza na uthixo ithi le ntombazana kancinci esana lelizwi umlomo uphelile kunzima ngaphakathi ekhamisa ngathi ubolile ngaphakathi ngizamkhonza uthixo ngathi phila mntana phila yabona kana khona libawo even noba kanalo I use my faith sebenzo lwami ukhona be healed after 3 weeks wake waya kwagqirha watestwa ayikho ivirus egazini lakhe akana AIDS wabuya ayintombi ke funa iTV yakhe Todolosi yazibona zikhona ihips ngo uthanda amadoda imbewu ichele egadini abantu bogqibele bangabantu abangevayo kole mutata belebona iqhele xa bentereza lebensukwini apha entsholi ebeliqhwele lamuntu isuka pha kuye namhlanje chini thixo uphilile ubanjwe into encinci nje ebangahambi uba akana Yesu ngene emnyango wathi uMongcwele into bangahamba uphile eqethe bawuthambe bendihamba naye umbonile uphile eqethe utata abantu uyathetha nawe njengoba ndithetha nawe kodwa umzimba uphakama ebhedini uyazitshela wenza yonke into kodwa akakwazi uphakama ufe nje umlenze uthi kone baba ngaphakama hambe lona incinci nembambile wayezophakama uzophakama bheke embokotweni
wanyanzeleka ukuba manimconvince ngoYesu. Thathu esilathi xhego mfundisi, ndiyamthatha uYesu, ndiyamamkela uYesu. Kanti Thixo uba ethatha ngenyaniso ngoba utho ngenhliziyweni, nika imilenze yokuya enkonzweni. Zakule ndawo imbewu itshelapha, ndikhe nishumayele apha ngeyimini, ngishumayele. Andilibale kwenye indawo yalila intombazane ihamba neboyfriend yayo ezintenteni. Shumana ngelithi isono sakho sakufumana. Yaphela yalila yehle esitulweni. Yaqomba lo. Tathi nibiza ntakhole umuntu ofuna uJesu azebaleke. Wenza kanolo khona ngo. Wenza kanolo khona ngo. Thula ke hlala phansi. Thula hlale phansi kaGqodi. Baba sityanga sisenombetha nje. Hlala phansi. Ithonge libazalwane. Ngithi kuwe imbewu itshelaphi? Ayakhala intombazana. Yalila ngishume isono sakho sizakufumana. Hamba no boyfriend wakhe uqakele naye abangayinika amajefu amanzi ntombi yalila izwi lishayile. Ngoma nibisi ajakho. No uyodafeni nibisi ajakho. Bekhona othi Jesu ndiyamamkela namhlanje. Ngene bomini bami mqi ayiphakame intombi. Imbewu tshele gadini akeva. Kunzima ungeke. Ngenye ixesha ngicela imkhuphe kasankonjweni. Ngenye ixesha omnye umbona uma umthandazela azibona uba Thixo ndibolile ndibotshiwe. Ndifumene ngamadimoni imimoya yabathakathi. Uzavuka phansi emveni umgqibo umthandazela abheke straight esonweni. Akeva. Akatheni. Abeva manje. Beva. Theleke namhlanje ngesohlwayo soku ngoba ungeva kunantoni yakho uthi kuyakubetha ngoba ungeva ezama ukuconvince ungeva. Yabeka oyomakoti uhlala iminyaka uhlutha indoda yakhe. Indoda inika imali ayimenzele nix. Noma kodwa samtheleza indoda ayisindiswe. Wathi uma ingcwele kawuyeke indaba yendoda. Khayisikelele lo makoti lo ahamba afumana umsebenzi asiphangele. Wafumana umsebenzi angaqualify kuwo. Le ebhisho office. Wangena wayipeya 7,000 a month. Engaqualify. Second salary yakhe wasila abona lamathaba. Lo umsebenzi ngithini? Abeva abantu. Yabona namhlanje ushumela kanje stroke kanje kumbe nithi phela khoba zaphuma bengevanga ngenhla. Ake abona beva. Kodwa ungeva kunantoni yakho inesohlwayo. Ngomhla ngibele imbewu yotshele egadini. Itawa zigqitshwe ngabantu abanembewu iyatsha. Akuba ungacima ezinye itawa zibonile kuyajolwa kuyaqhomfa kuyamithwa. Ube ngifuna mhlawumbe ingxaki kumfundisi akashumayeli. Hayi nje uyayijala iyatsha. Uyayijala umntana bathi imbewu kayitsha apha emagadini. Ucela ngexesha noma ayasazi lesikhathi. Siyaya thina. Thixo sishumana kabuhlungu kodwa thina Sishumana kabuhlungu. Let verse preach the gospel to the needy, those who need it, those who are thirsty for it. Ngoba ivangeli lifuna abantu abayincanelweyo. Niyalive qumkha bazalwane.
soshwayo somngena. Kerothi uba uthe awaliphulaphula ilizwi likaYehova uThixo wakho uba uyigcine uyenze imithetho yakhe ayigcinwa nje ke imithetho yakhe iyathwana bazalwane yenziwa izwi likaThixo lifluthwani funa wenziwa amandla walo alisekulenzeni uba uthe akwaligcina akwalenza gijima nemimiselo yakhe endukuwiselayo namhla zize phezu kwakho ezisiqalekiso ulisiqoza yakhe emgijima namhlanje. Okay, yes. Kerothi ukuba uthe akwaliphulaphula ilizwi likaYehova uThixo wakho ukuba uyigcine uyenze imithetho yakhe nemimiselo yakhe endukuyiselayo namhla zize phezu kwakho ezisiqalekiso zonke. This is what is going to happen. Mna andizuqalekisa ndinguThixo. Kodwa uba wena ungenzi lento ndithethayo uyawukhazula phezu kwakho icango lesiqalekiso. Xa ungenzi izwi likaThixo uphethe imela njengoba bethi phezulu izolo ngithe ngithandaza ngabona ingathi le nto iyasindwa into engathi ngamanzi. Xa ungenzi izwi likaThixo uphethe imela uyakhazula uba iziqalekiso ziwele phezu kwakho. Itsongeni usathana lo, and usathana is against the will of God. Usathana uyayilwa intando kabantu. Ithi iBhayibhile love your enemy as you love yourself. Ngusathana lo wathi uzibona unenibala seyakunamashwa uye emntwini uye kumamzangwa athi umamzangwa uthakatha ngomfazi umnyama wase next door. Next door. Yabona kuba ngabheka ukuthi ugqije next door. Leyifanele ngithela. Kuba ngabheka ukuthi ugqije wapi? Uthini uThixo kanti ngenext door yakho? Uthi mthini makho wa? Kodwa umuntu ugqije wapi? Next door. Yabona le lixabanisa next door. Kanti ngithi kuwe mina amagwika inebamba uthakatheke ngoba ithuba likhazulwe nguwe ngokungenzi izwi likaThixo. Ivangeli ke nithela namhlanje engovangiwe isiqalekiso esiwaphezu kwakho mama nabantwana bakho senzeka kuba wena uvule ithuba ngongenzi izwi likaThixo. uThixo esithi xolela wena waxolela wakhazula ithuba ke sangena isiqalekiso jwa. Nikhona endlini? Nikhona endlini? Nikhona? Ufuna impukane odosha endlini yakho beke into ebolileyo jasingenele impukane. Uthi hayi kuboniwe hu kanti nguwe ungena ufake odosha faka into ebolileyo jasingenele. Isiqalekiso esiphezu kwakho senzeka ngoba wena ulenzi izwi likaThixo awuphili ngokwezwi. Now nasi ke iziqalekiso ezewehla phezu kwakho. Waqalekiswa phakathi komzi. Umuntu ongelenziyo izwi likaThixo uba cursed kangendlela yoba uba isiswayimane phakathi kwabantu. Abandithandi abandifuni sisiqalekiso yona semsebenzini wakhe abelungu mhlethe umlungu umuntu omjonga nje abenento ethi ngase ngidothe le ngokukambi babilani belela xesha lakudala bezovesa ukuthi you are fired xa uxakwa into bakole union kwethu eliba ngiba uqalekiswe phakathi komzi awutha phakathi komzi phakathi kwabantu abasikelelwe benguwe wedwa oyibheka hlenze ucelana nakubo khani ngiphe umandiphe nje khani ngiphe
ekukhaleni pheni kungoba awenzanga izwi likaThixo isiqalekiso sokuqala esiwe phezu kwakho kuba uhamba ucela hamba ukhotha ijongeni yazi ukuhlupheka sisiqalekiso ukuhlupheka poverty is a curse. Poverty is a curse. Sisiqalekiso sokungeva ipoverty ukuhlupheka ake uthi wakugcine for 9 months esibili esikamama wakho kanti ugcinele uba uzocela kwabanye abantu hayi uqalekiswe emaphandleni uqalekiswa phakathi komzi uqalekiswe ngaphandle iqalekiswe ingobozi yakho Thixo uqalekiswe lengobozi awuva leli bamba ukhazi kwisiqalekiso siphezu kwakho ngoba nengobozi yakho nokutya kwakho akumandanga kona oyutata phani nasombisi ubuso bumandi musobuso wena ubuso usithi kodwa bawuphakelwe nguye usube ngathi obephupha ubi ingobozi yakhe imbi akeve Thixo bona mama bathile bekhaje amadoda nxa ngikwazi uphendula iqolo mayishalele ijaya take aways ngoba noma upheka ukutya kubi sisiqalekiso soba ke vanga Thixo uqala kanti uba usiva izwi likaThixo uphila ngalo uThixo nemphokoqo uphekileyo ubethe indoda ijikelezele enhloko anithi amen ya yena nefuna somngcame ndiyeke ngithethe nento amen qalekiso sangena uqalekiswe nengobusi nomkhombe wakho uxovulela inhlama uthweni thi uqalekiswe umkhombe ukuxovulela inhlama uthi uqalekiswe yo akhona abantu abathashene bathela zimbiza ulibele Khetha imbiza ziyetshela imbiza zakhe khetha ziyecha ngefa ekumbele kanene ndana yes siqalekiswe isiqhamo sesizalo sakho nesiqhamo somhlaba wakho ibona lento yokushuya yezwa kwenzeka into enamandla phezu kwakho ungeva ibangeba nomntana omzeleyo uzalwe usiqalekiso somntana aqalekiso uThixo engazange enzeke uthi nqaba lo mntana uthele nje kanti ngoba awuva yabona iBhayibheli incwadi yamaRoma chapter 1 verse 18 ithi ngenxa yokungeva ingqondo kaThixo yehla phezu kwakhe ukuze bahlazisane ngemizimba yabo bathi besisime esinye bahlazisane ngemizimba ngoba into gays and lesbians ayidalwanga lo ukungeva Thixo wahlisa umoya uba bahlazisane ngemizimba yabo ngoba abeva fona mntana nesiqhamo somhlaba wakho isiqhamo somhlaba wakho siqalekiswe bangatyala akuphumi awuvanga awuthobelanga izwi likaThixo zonke izinto zimbi sehlela phezu kwakho nje uthe ulivile awalenza anithi amen man anithi yathi uthakathiwe kanti uzithakathiwe ingxaki ukrazule uvule ucofa ibutton wrong kwathi hungu isiqalekiso sonke phezu kwakho ngoba awulenzanga into izwi likaThixo nenkonyana yenkomo yakho namatakane empahla emfutshane verse 19 waqalekiswa ekungeneni kwakho uqalekiswe ekuphumeni kwakho uYehova wawuthumela
isiqalekiso nokudungadungwa nokukhalinyelwa ezintweni zonke osayisandla sakho kuzo. Nokuthwani nokudungadungwa. Number 2 nokukhalinyelwa. Uthi andinamashu. Usathana wavusa abantu abaspecial ke mntanami abakwaziyo noko ukunika ititi. Yabona ititi? Noko yoba amane bepolisa nje siqhanyana kwezi ziqalekiso. Ngoba ngenxa yokuba ungafuni uphume kweziqalekiso usathana wavusela abantu bakhe abamane noko bemane ngathi bayavuthela. Hayi wethu le ngxaki yakhe ongafundwa ngabantu hle uyadungadunga uyakhalinyela kuba ngenza le ayibonwa inhle khawubale kuye phaa wethu uzokuncedakala ufike uvuthele phinde sivele ngapha isiqalekiso le nto kubamba makuphela imali zakho usigqibele amagqirheni nasemaxhweleni siqalekiso sokungeva uThixo naw hamba ukhangela ama-shortcut okuxobula ingxaki yakho uxobula ngapha uyatya ngapha wake watyiwa zinyosi ekuthiwa litsini. Wait. Hallelujah. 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 Amen. Yes. Isiqalekiso sokungeva. Awungeva uThixo uwa isiqalekiso phezu kwakho udungadungwe. Uthe yonke into sakho isandla kuko uyakhalinyelwa abantu abangifuni. Bangahlala phala abantu baphuma nawe nelishwa. Bangahlala abantu noba ungasuza umntana kuthiwa nguwe. Sekuthiwa nguwe nelishwa. Nomlwana omncane uzophuma nawe. Thina ndothene nolelishwa kangaka. Nasemsebenzini noba ungafona noba ungathi ayibalekisa ngokuyisa ku-interview uthethe uqombo nethemba awude ukukholwe. Awubizwa. Ake angene intombazane saphangela kaBoxer amashiya ngendilini izofuna umsebenzi umlungu wayithi inqaba CV shaya ingqomeni ngokubente nojo wakhathazela wathi umongcwele kumsahleka lisuhleka nika lamntana indlela ndaya phaa kunenisisi wami thatha uYesu wena uphume kwisiqalekiso songena thatha uYesu usindiswe uphile ilizwi lakhe. Wamamkela uYesu the same day that is tomorrow nenye isivi wathi sangena emnyango umlungu wawesawumkhalela wamthanda ngoku into ensisi wathi ngeke ngifuna umsebenzi kodwa hayi khani ubona isivi yakho wayijoba kodwa khaba ubackshop saboya ngo beyifana ilisikelelo iphezu kwakhe. Amen. Ngoba into ebuhlungu esiqalekiso sihamba nawe ebutshona phansi kwamanzi sihamba nawe noma uyaphi iqalekiso siphezu kwakho uba neshwa noba unganza ntoni uneshwa awuva manje live